nawawala kapag sira ang daan. Minsan trabaho, minsan kaligtasan, at kung minsan, buhay. Kapag sira ang daan, tao ang nahihirapan. Ang Maharlika Highway ang pangunahing ugat na nag-uugnay sa Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po, nandito po na. Kaya personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Samar, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon. Ang tawag po nila dito, sungkaan. Matatapos po tayo ng August. Pati po yung mga dinaanan natin kanina, maaayos din yon. Mismong mga residente ang nagsumbong sa Pangulo ng perwisyo at peligrong dulot ng sira-sirang Maharlika Highway. Pupunta po kami ng center, buntis po ako. Tapos siyempre, yung mga lubak-lubak nga. Ano nangyari? Sumimplang po talaga. Lahat kami nasakay. Ako, sir, ambulance driver ako. Ambulance driver? Oo, sir. Oh. Lagpas dalawang oras ang pagre-refer namin ng pasyente Catbalogan to Tacloban. Meron pong na-experience si Kuya na may namatay along the way sa ambulansya. Dahil hindi na umabot. Nag-bleeding dahil nga sa malubak. Di namin namalayan, napatay na pala. Oo. Mr. President, papakita ko lang ho sa inyo. Reinforced concrete na yung ginagamit natin kasi puro truck ang dumadaan. Matibay na matibay na lahat. Makapal yung semento. Mas mabilis yung curing time, mga 7 to 14 days na lang instead of 28 days. These are the reinforcements. Opo, ito na ho yung dagdag na reinforcements pa ito. Matagal nang hinihintay ng mga Pilipino ang mas maayos na biyahe. Nung bago ito, maganda pa ito eh. Oo. Naalala ko kami nung dinala kami rito nung father ko, kaya may Maharlika Highway. Para meron tayong isang highway mula Aparri hanggang Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hi, kabarangay! Maupay nga halag, welcome ha aton himalung-aw. Adi na kita ha break time. Abierto na an aton break time table. Nakalatag na. Kumusta an halag? Hayahay, di ba? Oo, mas hayahay ko in sugad hini nga panahon kontra han sige it uran. Oo, katmara pa kita dinhi, ano? Didto ha Luzon, tikang na hiton sinisinga habagat nga, which means, uran-uran, baha-baha. Huh. Di la ba tinataw-an ta it baha. Sige, enjoy ta ini nga panahon, ipasalamat ta hit Ginoo, ano, ini nga maupay nga panahon. Bisla gidanggahi. In minala hin tubig ka break time, mahiak. Asya na, ano, tubig. Pinaka or most refreshing nga irimnon, syempre, water. Tubig, tubig, bisa wara ice. Oo, naiara naman la kita hit nga wara ice, ice, tikang han nag-iinatubang kita sing pa, nagtitinangab hini nga mikropono. Kay ginhihiro ta an but-ol tikang han taghom. Baw, sige man la, sige la gihap, masagaan la gihap. Epekto siguro hit hulas, ano? Kadara hit kamadangga. Bisa ka la magbaktas, maglakat hin 5 minutos. Sige na it taludtod, ano, ngan it agtang, hulas. Okay, break time. Siyempre naman, kuan la anay kita, relax. Paaka Miyerkules na mga an midweek na kita. Kuan gud, arangkada hit mga trabaho. June 17, let me check. Correct. Wednesday, June 17. Adi kami ngan hira Chief Tech Joey, Admin Bobski, tapos si Engineer RV. Naghuhuruma kami ngada hit alas 4, aton break time, Himalung-aw ha Barangay. Siyempre, may-ada kita break time chika. Pumaiba naman kita, ano, kay magbidoon an aton mga nakalabay, tikang pa han last week nga pagkakaharampang. Pero, bisan pa man, ano, kay nasing hi Ate Mirna. Uy, hello, maupay nga halag. Happy break time dida ha Punta Maria. Binisita na daman kami han amon mga kag-anak didi. Adoptive parents. Hi Ate Nanay Mirna ngan hi Kuya Eddie han Punta Maria. Basta kay nabanganan kami ni iyo Ate Daisy hin saging nga tuonon nga gadlaw na, nga malahunat, siring ni Ate Mirna, kay ira la it tanom, kabisado niya. Asya, siring ni iyo Ate Daisy, kulaw pa la, maaram na ak hit saging nga tuhay. Nga nagpareho kita. Kay aadi nga naman usa, tinatatsaran ko nga napalit didto ha merkado, dana hiya madali hita saging nga tuonon nga pisot pa la ngay-an nga gintuba. Nagyeyelo na la. Kuan hiya, magasa. Ahay. Pareho ngay-an ta amon mga partners, mga Boronganon, di nangingilala hit saging nga tuhay. Nag-appear kami nga hi Ate Daisy. Hi kami, kulaw pa la hit saging, maaram na kami kun ano it lahing nga gintuba. Ba, baw. Nag-appear ba kami, mga Nortehanon ba didi ha Dolores Oras ba? Nagpakadara hin mga Boronganon. Ano kun it makatatawa dida? Ay, unog han saging nga di hira maaram pumili. Di hira maaram. Hoy, dida ha merkado, ay, gakam pagpipinanmalidya, ano, hita mga alanganin, di bali kita suko. Di bali season hin bagyo nga magpipinangaon kita hin mga pisot nga saging. Palalahinga gad la anay niyo, ay kamo kaiikag pagbabalidya. Di pa maada gisusuko hin duma. Ala, aadi an aton break time chika, balitaw. Hi unong han luto. O, maaram na kita hit luto, basta dinha este. Aha, didto ha Leyte, kan-on, kan-on. Dinha aton luto. Kanin ba? Kanin. An main staple, an bida ha lamisa han mga Pilipino, rice. Ka-break time, ano an im marasa nga padis han luto kun wara sura? Ha? Kun wara sura. It punto hit aton, it ranog ba hit aton pakiana, sugad hin ginpapa-flashback kita, ano, ngadto han mga bata pa kita. Ano an im marasa nga padis han luto kun wara sura? Pero pwede naman ngada yana. Ngada yana nga mga sulam na. Ano it im marasa nga padis hit luto kun wara niyo sura? Ayan, present. So, pa-unique-unique ay, ha? Kun ano it pinaka-unique, asya it pinakamaupay nga baton. Wara la ugaring premyo. Aw, ano pa at ngay-an, o, nag-iistorya ngay-an ak. An mga pasalubong ni Ate Mirna ha am didi, saging nga tuonon, udog, tag-usa kami hin sipi, dagko. Ano pa? Kukwa nga bag-o nga buro, mag-inggat. Ngay-an pala, it nga mga kukwa nga naka-display, available pagpalita dida ha Agri-Trade Fair ha Tilang. In tikang ha Punta Maria kadak-an. Didto an garden ha Punta Maria. Ngahin, gindad-an pa kami nira hin pili. Oo, sa kasupot. Iton nga mga wara na pinarot. Pero may-ada pa han brown nga shell. Kon baga ha lubi, may pabagol. An mga lahing na, kaupay. Nga nagan, "Ay, niyo pa, ayaw pagtinagi hi Daisy, ayaw kay mahuhubi it panilad." Naghahalo di ate. "Inay, inay, makita hiyo, Ate Daisy." O, kuno tagi ak ngay-an. Para ha iya, it prutas, it pili, in nakaka-nostalgic naman ha iya. Kay ara hiya didto ha, ambot kon didto ha Arteche o ha Oras nga iya experience han childhood. Aba, nga nagpareho dadamakit. Iton kuno nga, maaram kuno ak hit ate hit timing hit pagtitilad. Nga, hiya ka nagpahinumdom ha iya han term nga pagtilad. Kay an iya pagbuka. Tilad, siring ko, gintitilad. Pareho it, ano ni, pagmama. Bunga. Gintitilad. Para kuno diri nauutod. Di natutunga it unod. It nga, ano it an term, padi. Bug-os la. It nut, it sulod. Ano pa? Ay, oo, may panam tag-usa nga barol. Tag-usa ba o tagduha, tulo? Basta barol nga homemade ni Ate Mirna. O, di ba? Kaupay la, no? Nalilipay talaga kay nahinunumdom ak han na-eskwela kami han college didto ha Tacloban. Ginpaparad-an kami han amon mga kag-anak hin sugad hiton nga mga kinarton. Makalilipay la ngin idinudul-ong na han amon suki nga driver ngadto han amon apartment. Saka karton nga pagbubukar, asya it an mga sulod, mga duma, tas may-ada pa mga tapa, karne, binulad nga, aw, asya na, binulad nga isda, bulad. What else? What else? Dinulse, dinulse nga kiring. Uy, uy, hin kamarasa. Basta, yupay gad la an amon panahon. Yana it aton mga estudyante, ano, hala, in nga mga DATM na, an amon, kon mga maestra, maestro an kag-anak, ha bangko. Sugad kanda Kuya RV. Kay millennial naman adi. An amon, ipinapadara an sobre dida han driver han auto. An hirarayo na tat entrada, ano. Sige la, kay asya may ta akon nalilipayan nga istorya. Kon kamo may-ada dida daman bida. Wow, 24 answers. Iba talaga it aton yana topic, masurong. Pakpakita hira. Anay, masiling akon may-ada nakahampang ngay-an kita ha live stream. Uy, may-ada na 12,000. Sige, i-acknowledge ta la anay, ano. Nangunguna, siyempre, aba, nagkakalpad an mga puso. Hi Bayang Jennifer Gulmatico han Can-abong, happy break time ha iyo dida. Hi Larry Capacite, Ate Ruth, bisan wara sura, basta bag-o nga tinuon. Tama. Labi na kon bag-o nga binari, ano. Luto, marasa pagkaon kay mapaso-paso pa. Kon sugad, an impadis han luto, ngin wara sura, dila. The best. Thank you, ha, Larry Capacite. Hi Ruel Arcilia, hello, ate. Shout out naman sa anak ko, si Princess Shatel. Aw, Shatel pala ini, gasing ko Chanel. Arcilia, sa Barangay Hilabaan, Dolores. Masar, I miss you, anak. Nasing hi, Samar ada adi nga usa nga word. I miss you, anak. Nasing hi Tatay Ruel. Para kan Princess Shatel Arcilia, dida ha Hilabaan, gaudog maupay nga halag ha iyo dida, happy break time. 9 years na kita nga di nakikita, anak. Uy, 9 years, iha na ma. Hala, iton, Namamati yana dida ha Hilabaan, Diyosa, pakiistoryahi daw hi Princess Arcelia nga nangungumusta ha iya, namimiss na hiya ni iya papa Ruel Arcelia. O, ngadi pa kita kan Ruel Ngahaw, shout out sa ex-wife ko. Ah, kaya pala. Si Ruby Bitalo. Aw, asya hi Ruby, taga Hilabaan. Sana okay kayo diyan, masaya na ako. Masaya na ako. Aw, so ibig sabihin pala, kung okay kayo diyan, Ruby at Princess, ay masaya na rin si Ruel kahit mag-ex na kayo. Tama? Okay, sige. Okay, gud man, nahihimo kita nga tulay, ano, han mga mag-erex. Aha, ano pa it sunod? Julius Erazo, thank you han papuso. Nahiyom ka dida, ano, Julius, han akon ginyakan yana. Hi Unong kanda Ruel ngan iya ex. Okay gud la it. Uy, adi, anay. Adi hin nag-message didi ha Messenger. Ay, hello, Uday, Misay. Anay, anay. Kay ipapasa ta an picture ngadi kan Kuya RV para mahipakita ta didto. Kay aanhi man ngay-an ha Pilipinas hi Baeng Misay. Okay, ada na, Kuya RV, an masayang larawan ng mag-ina. Nasing mahiya, "Hello, auntie. Hello, Philippines. Wara, di makakapamatron an mahusay nga misay kay wara baluto ti pairaya." Ngain, hinulaso? Oo, hinulaso at ano. O, sige, paki-flash dida. Adto la hiya ha, ano ka pala hini? Hain kamo? Miss Misay, hain kamo ha Metro Manila? Yadto man hi Patots. Hello, hello. Ba, talaga nga nakakalo hin halapad, naka-sunglasses. Typical balikbayan ang datingan. So, enjoy, ha? Ha iyo bonding with the family, with Patots, especially, ano, your daughter. Julius, ay, rasa nga padis it luto, ate, suka nga may asin. Tawa hiya. May hinunumduman. So, han hadto pa it ano. Ngada yana, asya la gihap. Nahihidlaw ka? Hala, dako, no, mahidlaw na man han, masumo na man nga pirmi karne. Magpapadis da ak hit ak luto yana hin suka nga may asin. Kita ko, aslom. Laguna, ay, San Pablo, Laguna pala. Hira Miss Misay and family. Enjoy! Kumusta? So, asya adto, ano, an aton mga early birds. Bueno, antes an aton short break, unaha ta siyempre an aton short prayer. Yana nga halag. Okay, so adi na an aton pag-ampo. O Dios nga makagarahom, Amay namon ha langit, nagpapasalamat ngahaw kami hini nga usa pa nga kaadlawon nga imo ha amon iginhatag nga imo kami pinun-an han imo grasya ngan padayon mo kami nga ginigiyahan ngan pinananalipdan tikang han mga kataragman. Amay, nagaampo kami para han mga nagtuturoy hin trabaho, an mga naggraduar pa la, o an maiha na nga naggraduar nga sige pa it pagpinanuroy hin pakabuhi. Ginoo, giyahi hira ngada han maupay nga trabaho ngan pakabuhi. Kon nababaraka, nahuhulop na, nawawaraan hin paglaom, pun-i hira, Ginoo, hin paglaom ngan tagi hira hin wisdom nga makapagtikang hin pakabuhi bisan kon pananglitan diri pa tultol han ira kurso nga natapos. Ngan labaw han ngatanan amon pag-ampo nga parig-unon mo pa it ira pagtuo nga maabot an ira eksakto nga panahon, your perfect timing for them to have a job, Ginoo, nga makakabulig hit ira pamilya. Salamat, Amay. Thank you for opening doors of opportunities, Ginoo, ngan i-encourage hira an amon mga kababayan nga nanginginahanglan hin pakabuhi. Pahinumdoma hira nga kinikita nimo an ngatanan nga ira mga paniguro, ngan an ira mga pag-ampo imo hin babatian. Ngan makausa pa, O Dios, amon ha imo itinutubyan it amon nasod hini nga mga panahon. Padayon ka, Ginoo, nga magpamuhat. Ikaw it amon paglaom para hit maupay nga Pilipinas, para hit maupay nga kabubuwason, Ginoo, para hit amon mga anak, mga apo. Thank you, Lord, nga imo gigiyahan it mga lideres sa ngatanan nga sektor nga mangibabaw it pagkahadlok ha imo, pagtahod ha imo, ngan paghigugma ha amon nasod. Pag-igol, diri la hit ira mga pamilya, kundi hit sambayanang Pilipino. Kay amon man hira gintapuran hini nga mga awtoridad, kun diin aada hira nahimumutang yana. Ngan hinumduman nira nga hi ikaw an labaw nga naghatag hini nga poder ha ira. Sana hinumduman ini nira, ngan magin tangkod hira ha imo atubangan. Thank you, Father God. We entrust to you our nation, our country, the Philippines, where you are our banner, Jesus Christ. You are our victory. You are the Lord of peace, O God. Salamat. Ngan kun ano pa man an adi ha amon mga kasingkasing, kun ano pa man an nakaka-bother han amon hunahuna, kabaraka man, kahadlok, kahulop, kamingaw, kabidoan. Ginoo, hi ikaw it magtambal. Salamat, O Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Lord. Ngan, an aton oras, 28 minutos na an nakalabay han alas 3. Let's take a short break. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Hindi ko na kaya. Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-16 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko na, eh. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Siyempre pa, nagpapadayon kita ha aton break time, Wednesday, June 17. Uy, aadto ha Laguna, oo, ha San Pablo. Sabi ni Patots, hello, hello, ipinakita ko ang flash pictures. Sabi, "Hala, hala ka, Mommy." Hi, Patots, sa lola mo. Julius naman, aadto ha Biñan City. Aw, Laguna naman, ano. Ngan hi Lorenzo de Lira, good afternoon, DYES Borongan. Uy, Sir Lorenzo, hain ka? Ngan Nuncia Oralier. Thank you han smiley. Ay, thank you, ha, Nuncia. Ngan Christina Norumbaba, upay kulop te, happy break time to all, watching from Barangay Takyang, Borongan City. Upay nga halag, Takyang. Ha HK, thank you, Atod Mylene, han amen. Uy, Ginoo, nasiring hi Julius, pasayloa kami han amon mga sala. Igtutdo ha amon an dalan han kamatuoran ngadto han kinabuhi nga waray katapusan. Amen. Udog, kaupay. Thank you, Julius. Simple la at ano, halipot la, pero puwerte daman nga pag-ampo. Una, nagngangaro hin pasaylo. Karuyag sidngon naamin. Ano, naamin kita nga kinahanglan ta an pasaylo han Ginoo kay makasasala kita. Tas, nga giyahan kita, igtutdo kita ngada han dalan han kamatuoran ngadto han kinabuhi nga waray katapusan. Kay ano, ini nga kinabuhi, may mahingkatapusan. An dinhi ha tuna ba, an tunan-on nga kinabuhi. Pero an kinabuhi nga dida ha iya, eternal ito, an wara katapusan. Amen. From Pasay City, Ate Erlinda Rivera, inaamkon ko ha ngaran ni Jesus, an pag-ampo ni Ate Ruth ay matuman para ha kadam-an. Amen. Salamat, Ate Inda, dida ha Pasay. Christina, Ate, shout out, happy birthday ha akon bata, Tubing Norumbaba. Uy, adi, nagbe-birthday nga bata. Nay, mapachatcha kita. Bata Tubing Norumbaba, happy, happy birthday, ha? Dida ha Barangay Kagpili, Oras. Asya pa daw kay Norumbaba. More birthdays to come, bata. From Christina nga imo umangkon. Happy birthday to you. Oh, masiling ak didi, hin-o pa. Uy! Wara pagliliya-liya, ini hi Connie, dida ha Kuwait. Connie, happy, happy birthday. God bless you. Keep safe, ha? Hi, anay, anay. Hi Connie, hi Ma'am Lynn Tejillo Abella, kakulop. Nag-greet na ini. Belated happy birthday. So, an aton special birthday greetings is for Connie Anasio, aton paborito. Bisan aton mga suki pala. Suki nga ka-break time. Didto ha Kuwait. Happy birthday and God bless. And God keep you safe. Happy break time kan tagapagdala, tagapagdala ng ano? Hala, ano it gingaran niya hit iya press release? Ah, okay. Tagapagdala ng, tagapagdala press release. Happy break time, whoever you are. Bueno, mag-ano ngani kita, mag-cha-cha, adi. Mahidlaw na naman, no? Waray-waray cha-cha. Bato ha Baybay. It's break time. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom. San dako nga bato, likid san baybayon. Nagkita-kit didto, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Intoy, mahinunumdom. san baybayon. Nagkita kita, naglabing-labing. Testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkon, ahay, sin katampi san paghinigugmaan. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay, sini na akon sugbong, ako man nahangkon, nawara an hagkon, ahay, sin katampi san paghinigugmaan. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Okay, salamat han nakisayaw han aton una nga musika. Hin-o pa? Hi, Christina! Thank you han papuso ngan amen. Nagbabalik hi Ruel Arcilla. Hello, Sister Ruth. Pagpalain po palagi kayo ni God. Lagi ko po kayong naaabangan. Salamat pag-shoutout sa aking anak. Of course, you're welcome, Brother Ruel. Kay Sister Maak, so brother ka, ano. Thank you, balitaw, ha? Ay la pag-alang, pakipag-communicate ngadto hit imo pamilya, bisan kon ex-wife na, may man kamo anak, ano, hi Princess. Malay mo, may-ada message hi Princess sa pinaagi han aton break time. Kay damo it hira, marami sila diyan sa Hilabaan na nakiki-break time, nakatutok sa ating program. Atod Mylene, ha Hong Kong. Happy break time, everyone. Mwah. Ako, ate, san sadto, an ak maupay nga padi san luto, kape. Ay, isinasabaw. Ay, oo, ngada yana, ano. Tapos inaasukaran. Mapaso, siyempre, nga luto. Or asin, pagbag-o nga tinuon. Huhukaran ko an luto para akon an dugang. Asya an ak sasabuan hin tubig tas asin, karasa ko na hat. Bisan ngani, ngada yana, marasa ko la gihap it dugang nga mapaso pa. Kun di na mapaso, tinutubigan hin laso, ano, tapos pagkinaenon. Marasa, manatek-natek, makare-kare. Thank you, thank you, Atod Mylene. Ngadi na makita, ano? Adi na it mga answers, daman. Ha akon timeline. An picture nga akon ipinadi sini nga aton break time chika question, luto nga may-ada mangga nga ini-slice. Tara, hin karasa. Asya ini an akon. Marasa nga sura mangga. Ngin may mangga. Okay, may mahatnam duduha ka puno dida han amon natad. Sanglit, ungod ba da mga Magpapatakas na la. Yaadto na la ngani ak han igbaw nagkikinaon didto han sanga. Tas paglulugsong, ipapadis pa han luto. Okay, yadi hi Ma'am Luciana Cortez. Okay, nasiring hiya. Tara ta yada, asya it akon sura minsan, paborito ko it ini na nga luto nga iginsusura it hinog nga mangga. Thank you, classmate and batch. Retired teacher nin hiya. Uy, ngadto kita kan Diyosa, ha Hilabaan. Kalamay, ate, ang gudti. Uy, nadi ka han dagko nga kalamay. Oo, totoo man daw damayn. Pag mapaso it luto, karasa. Bisan ngani it bahaw, ano, marasa padisan hit kalamay. Kay diri at napakawara an ak amay. Asya niya balon-balonon ngadto ha guba, ngin naghihimo hiya hin baluto. Wow! Balon ha guba ni tatay. Luto nga hin kalamay. Uy, aadi man hi Mister Alec Ik Abunda. Bunay nga hilaw, ngan mapaso nga luto, ibinubuong it bunay. Ay, oo, ano. Basta, an han hadto nga bunay, an kinukuha tikang han pugaran. An kanan native, oh, free range, o sinising layaw, ano, an layaw la. Asya it marasa. Akay, manatek-natek dama it ano, tapos protein rich pa ba, an nakapurta hi Mister Alec Ik Abunda. Bunay nga hilaw ngan mapaso nga luto. Butngan naman hin asin, agi daw kuno, liloy hin rasa. Thank you, thank you. Ngan, uy, adi hi Nay Imelda Madeja Anyosa. Hello. Nasiring hiya, asya talaga it nga mangga, di ngani pinya. Ay, oo daman, ano. Pinya nga hinluto. Okay, Roslyn Musende, tuyo ngan limon, ate. Correct. Correct. Uy, adi daw ma hi Kuya Doji pumasin, ha? Tinutubigan ko an luto ngan asinan naman. Simple la, pero rock. Thank you, Doji. From Lynn Rivera Morales. Luto ngan saging nga hinog. Aw, classic iton. Pwedeng-pwede. Pareho la it ate hit mangga nga hinog. Marasa man la. Aba, totoo. Luto nga hinhinog. Hadto, pag sumiring nga hinog, automatic na it saging. Ngay-an pala damo it pwede nga hinog. Maria Perlita Ayad, Perlits. Tuyo nga hin cooking oil. Iginsasalado habang mapaso pa it luto. Ayos naman, ano? Marites Linalcoso, kun mapaso pa an luto, karuyag ko at may hatek. Way, magkakagod ka pa, no? Tas asin, o kaya, ginlilideng-lideng ko an ak luto, tapos gindududo han kinilaw nga asin. Ayos, ano? Diri kinilaw nga isda, kundi kinilaw nga asin. Ay, thank you, Marites. From Mel Adel, paksiw. Aba, hindi pala ulam ang paksiw. Nalapat la ini hi Mel. Paksiw kuno masarap. Uy, Kuya Vic Rosendal, an akon ate, hatek, isinasabaw han ak luto. Tas asinan hin guti, okay na ha ak. Hinataas man la, ano, kuya. Lina Capacite, ripe banana. Favorite ng asawa ko. Oy. At bayng, aw, hi Jennifer Resentes, Milo. Yana na ini. Yana na. Alexis Alamin. Uy, hi Alexis man adi nga Balutabot. Hello, ate. Good afternoon, happy break time. An ak marasa nga padis han luto kun wara sura grapes. Ah! Mamiliw nga tuig, grapes. Ano ba grapes, Alexis? Igkukuri ka kat pagmalakaon. Ngayon mangga. Sige kuno. Sige na gad la. Oo, sige na gad la. Kasya man nimo. Tataw-an ta, tataw-an ni Alexis. Tinawa man gud ini hiya. Hadto kuno, mali ngay-an an nag-answer. Kay an idea dida nga kay wara masira, ano it imadadali-dali. Takay nasiring kamo kuno, ma'am, nga payunik-yunik kay, eh, di grapes. Kay it grapes, mamaupay na la it igot. It igot. Kay asya it mayda. Balitaw. So, naka-try na ngay-an hi Alexis nga igsira an grapes ha luto. Sige. Ikamo, ako ra pakhit. Kay ita grapes niyan man la it ngin Pasko. Di ngani New Year. Okay, ngadto kita kan Ate Inda. Hello, mga kachikahan. Break time chika ni Ate Ruth. Han una nga panahon, pag waray namon sira, nagmamalautang. Nagmamalautang ako kanda Mana Ninay, nga asawa ni Mano Rufo, nga kamatso hin kuyog. Ay, kuyog. Siya man. Dida yak grapes. Kay diri hira nawawaraan hin mga inasin. Sugad han ginamos, bahong, kuyog. O, di ba? Buotan an Mana Ninay, bisan barubata pa ako hadto, pinipiyaran ako. Kay nautang man. Tapos, an kuyog akon linilimunan. Wow, karasa la. Samtang, aw, salamat sa pagbasa ngan mamati kan Lola Basyang. Thank you. Ate Inda alias Lola Basyang. Glenda Bahasan, asin, ate, ngan tubigan, marasa man la. Totoo. Uy, adi nagbabalik hi Sol Busa. Soledad, hadto, waray ko ngani sira. Akon iginpapadis luto, toyo nga may konting mantika. Classic naman adi. Thank you, thank you, ha, Sol. From Lot Montanses, butangan ko hin Coke. Hihihihi. Nagasto pa hiya pagpalit hin Coke. Wow, thank you, Lot. From Nuncia, Milo ate, bisan ngani yana, mga, pero, ano in, mamantika amon sura. Kay asya fave ak mga anak. Gulay nga hin Milo na la didi nga side. It iya mga anak, mga prinito it sura. So, it iya naman, utan nga hin Milo. Utan nga hin Milo. Baying Jennifer. Aha, evap. Lagyan ng, ha? Carrots? Unique naman adi. O, pusuan ko, pusuan. Josie El Llorando, asin ngan tubig tapos mapaso-paso an luto. Jane Rose. Hi, Jane Rose. Liguin Busa. Asin nga may-ada limon. Baga da hin kinilaw, ate, nga baliling. Pinapadisan na la hin maupay nga imagination, ano. Asin may-ada limon, baga na hin kinilaw nga baliling an im sura. Hihihi. Naangay man la han luto nga mapaso. Correct. Ivy, uy, ka-rich kid ma ini. Ivy. Gatas nga condense. Hihihi. Asya am igsusura han gudti pa kami. Ba, igsurura nira an gatas nga an condensed milk. Siguro nagsasawa na la han, ano ko pala, karne. Kay paraglayo ma ini it mga kag-anak. Tita Dolores. Nagabay na la lugod han condensed milk. Wara na hira han gisado, han dinggo, han atay. Flory Vlogs, parag-uma, tuyo nga hin mantika. Norma Baldos. Ay, doktora ma adi. Doktora, fave ng husband ko. Rice together with mango as sura. Uy, Kuya Toto. Di ka, di ba, Doktora Norma? Ita kanan mga Hapon, kagugudti pa, maano it ngaran hit, kagugudti pa man hin cubes, gin-cubes la, ano, nga mangga, kakuripot. Kita bugway, ini-slice it sa kabug-os ngan asya it igsira hit luto. Kalamay kuno marasa damat nga sira. Oh, of course. Thank you, thank you, an kalamay. Joel Lazarra Katuday, tuyo nga may limon. Ano man, didto ha Saudi. Nasige ka pa hin nga tuyo nga may limon. Rhea Busa Montes, hi ako han una, ti pag wara na masira, binubutngan ko hin asin, tubigan na mahingguti. Razian Valt, gatas, powdered milk nga minsan may-ada sugar, o di ngani tuyo, o saging nga gin-mash together han rice. Wow, sosyal. Makalilipay nga mga style, ano it pag-answer. Saging nga gin-mash together han rice. Vivian, han Balangkayan. Bukayo, ate. Ay, bukayo. The best ini nga bukayo. Labi na kon, ano ka pala, eh? Nga butong. Ita diri hiya laya nga lubi. Nga ginbubukayo, oh, karasa. Bukayo te, an ak padi san luto. Ito kita kan Teacher Andy. Han una, ate, pag wara na mahadto sura. Nawawara anda man hin sura, ano, didto ha puro. Kalamay an malidi ngan gudti, tag 50 centavos pa la hadto an usa ka padis. Maupay na an amon pangaon. Ngan urog labi kon mapaso an luto. Wow! Thank you, thank you! Hala ka, nauubos an oras. Masurong kasi, ano? Adi, hi Joselito Daganon. Hello, ate, good afternoon. Shout out ako sa Barangay Kanyupay, Borongan. Kaliliwas pala han ira patron. Pagbati tikang kan Joselito Daganon, aada ako yana sa Makati, PCT electrical voltage. Voltage. Damo nga salamat. Hinay-hinay, ha? Aada hin electrical voltage. Balitaw, salamat, Joselito Daganon. Nangungumusta ha Barangay Kanyupay. Jason Padon, hello, happy break time. Atod Mylene, hi nanay naman te, bisan it may sira, di nawawara igpadis it hinog nga saging. Ngada yana, asya it hiya. Hello, Nay Aning. Labi na ngin karne, ano, katapos medyo sulam na. Maupay na la it hinog. Miss Myra, oh my, hindi ako na tumitigil almusal, kanin, tanghalian, kanin, hapunan, ayaw ko na. Dan Cunya, happy breakfast. Ha? Break time. Shout out han mga Arungholanon watching from Barangay Call Center, Oras. Uy, Barangay Tawagan ngani. Hin-o pa? Ubuson ko, ha. Oh, Danilo. Chicharon, isawsaw sa suka. Okay na nga sura sa mainit na kanin. Okay. Nina ni Cart, hi, maupay nga kulop ha iyo, te. Kung waray sura, an madali igsura han bata pa, kalamay. Kasi an una, barato la at an kalamay, tagdos la adto. Hihihihi. Bangin ngani yana, parang waray na kalamay. Uy, may-ada payak. Didto hit mga tirutindahan nga kagurugudti. Ay la kuno, ay la. Ay la kuno, magtuturoy aka mahidlaw na dama. Sige. Shout out ha Antipolo City. Pero kami in from Oras. Oo naman, ano, Nina ni Cart, dida ha Antipolo. Shout out na rin sila Nanay Tessie ni Cart ng Bantayan, Oras. I love you, Nay, from Nina. Sige, wara na kita oras para hin last piece kay magbabalita na kita, may-ada masunod nga programa. So, dinhi na kita natiklop, ha. Salamat han iyo paki-break time yana. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, moderno nga istasyon han PNP Maydolong gin-inaugurasyonan. Usa nga dako nga pitad para ha mas talwas ngan mainuswagon nga komunidad an opisyal nga katumanan han inaugurasyon, blessing ngan turnover ceremony han bag-o la nga natapos nga Standard Type BC Maydolong Municipal Police Station Building. Yana nga adlaw, Hunyo, kakulop, Hunyo 16, ha Barangay 4 han nasabi nga bungto. Ini nga makasaysayan nga okasyon in personal nga gintambungan ni Police Brigadier General Jason Capoy, Regional Director han Police Regional Office 8. An pagtukod hini nga moderno nga pasilidad in direkta nga naangay ha bisyon han Administrasyon Marcos Jr. nga maparig-on an nasudnon nga seguridad ngan mapaursa an kapasidad han mga tagpatuman han balaod subay han programa nga Bagong Pilipinas. An balita gin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Iba pa nga balita lokal, gobyerno probinsyal han Eastern Samar, 21 nga bungto, siyudad han Borongan, pinasidunggan dida han 2025 GFH Award. Pinasidunggan han 2025 Good Financial Housekeeping, GFH, an gobyerno probinsyal han Eastern Samar, sugad man an siyudad han Borongan ngan 21 nga bungto ha probinsya katapos makapasar ha mga aludaydayan nga iginpatuman han DILG. Lakip han mga pinasidunggan nga bungto an Arteche, Balangiga, Balangkayan, Can-avid, Dolores, General MacArthur, Giporlos, Guiuan, Hernani, Jipapad, Laua-an, Llorente, Maslog, Maydolong, Mercedes, Oras, Quinapondan, Salcedo, San Julian, San Policarpo, Sulat, ngan Taft. An balita igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha kaulohan nga balita, kasumpay naman han nahitabo nga makusog nga linog ha Mindanao, inabot na hin 68 an kadamuon han naha-report nga naawat an kinabuhi katapos hadto nga magnitude 7.8 nga linog ha Mindanao. Segun han Office of Civil Defense, OCD, ini nga numero o ihap, 11 an naha-report nga namatay ha Region 11, 10 ha Davao Occidental, ngan usa ha Davao del Sur. Ha Region 12 naman, 33 ha Sarangani, 24 ha South Cotabato. Biniyahe tipakadto ha Kazan, Russia, hi Pangulo Ferdinand Marcos Jr. para han ASEAN-Russia Commemorative Summit ngan bilateral talks kahampang kan President Vladimir Putin. Tututukan ha pulong an seguridad ha pagkaon, enerhiya, negosyo, ha pagtigaman han ika-35 nga anyos han sumpayan han ASEAN-Russia ngan ika-50 anibersaryo han relasyon han Pilipinas ngan Russia. In total hin 165 nga OFWs tikang ha Kuwait amo in talwas nga nakaabot, nakauli nganhi ha aton nasod Pilipinas, pinaagi han Terminal 3 NAIA niyan han alas 11 han aga kakulop. Ha pagsiling naman han mga nanhihitabo ha langyaw, an Ebola outbreak didto ha Congo, in ginsisiring hadton Africa CDC nga posible asya na ini an pinakagrabe nga Ebola outbreak. Samtang an dati na-displaced nga mga pamilya tikang ha Southern Lebanon, amo in nagrarayhak na yana, nagkakabalik na hira ngadto han ira dati lugar. Yana nga kinalma na adton atake kontra ha ira ha pagtaghom daman han giyera ha butnga han Amerika ngan Iran. Ha pagtaghom hadton pagkalma han giyera han Amerika kontra Iran, yana hi US President Trump amo daw inakatutok naman ngada ngahaw han mga pagpahataas han taripa. Samtang, hi President Donald Trump amo in hayagan nga nagbatikos han iya sangkay nga Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu durante han bilateral meetings ha G7 Summit. Nasiring hiya nga hi Netanyahu in dapat mas magin responsable pagdating sa Lebanon or when it concerns Lebanon. Katapusan nga balita, durante hin usa nga ballet performance han drama nga Romeo and Juliet. Familiar kamo hini nga istorya ni Romeo and Juliet? An mga bagets nga nagkainlaban, pero nadiri an ira mga kag-anak. Bawal hira, against the world hira, di ba? Kan Shakespeare ini love story. Dida hini nga drama didto ha Izmir, Turkey. Dida han climax o katapusan na nga bahin han istorya, han binulagta na hi Romeo, tapos ag-iinuraw na hi Juliet. Mamay ka nga may uding nga binida. Nasingadto han butnga han entablado, ngan gingumok-gumok niya, gin-inuyasan niya, di ba? Gin-uunot an buhok ni Romeo. Samtang naghahaya hi Juliet, kay patay na an iya minahal. Maupay na la, kay well-trained an artist, an stage actor. Wara talaga hiya gidki han gin-uunot han uding an iya buhok, wara hiya buhat, kay patay na hiya. Amo adto nga barangay an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang